Êpul krŭ Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng mdrŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang bang čar Đêga yơh. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga yơh. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê pul kăp khăp iêng kăp dôk đuĕ hmư̆ sang đŭng săp lôi đêm rơ̆k niu dôk mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê pul ah, si ngă drei ƀuh hruê anei. Snăn si ngă aduôn aê ñu dôk iêp ksiêm, ñu dôk tui dlăng kơ Y Quynh Ƀuôn Dap. Kơ ya ngă ñu dôk tui dlăng, ñu dôk răng huĭdah ala čar Thái Lan aduôn Paetongtarn Shinawatra jing lĕ pŭt hĕ kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Msĕ snăn. Snăn yơh Y Quynh Ƀuôn Dap leh anăn lu mnuih mkăn đa. Snăn yơh jih jang klei anăn si ngă drei ƀuh ñu pia hruê anei ala čar rŏng lăn, arăng dôk iêp ksiêm, arăng dôk tui dlăng, ñu pia quan tâm. Msĕ snăn. Kơ ya ngă drei ƀuh leh Yuăn klin dôk bi răm, Yuăn klin dôk bi rai, Yuăn klin dôk ngă jhat ƀai, Yuăn klin dôk bi mdjiê hruê anei. Msĕ snăn, drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh ih kâo drei ƀuh leh. Amâo mâo êlan lŏ hdĭp, amâo mâo êlan lŏ mda ôh. Snăn si ngă Yuăn klin drei ƀuh msĕ si drei hmư̆ kơ klei găp djuê pul drei tui anei yơh. Drei iêu amĭ kơ mja, iêu ama kơ êmông, Yuăn rông êjai, Yuăn kčao êjai, Yuăn rông êjai, Yuăn ƀơ̆ng êjai, snăn yơh djuê ana drei ênguôt snăk, msĕ snăn. Snăn si ngă, dơ̆ng mơ̆ng ênuk aduôn knuê aê đưm drei, mnuih knhâo mbruă drei jih Yuăn klin bi mdjiê, dua Yuăn, Yuăn Dhŭng dua Yuăn Dưr. Ih dlăng bĕ. Snăn yơh, dơ̆ng mơ̆ng ênuk Y Jut Hwing, Y Ut Niê Ƀuôn Rit. Hlŏng truh kơ drei ƀuh Y Sai Niê, ih ƀuh yơh, Ama Lak. Hlŏng kơ jih jang lu snăk digơ̆ phung knhâo mbruă. Yuăn bi mdjiê jih hlŏng kơ hruê anei. Msĕ snăn. Snăn si Yuăn čiăng, msĕ si hruê anei anei yơh, ih dlăng bĕ. Lăn pưk, lăn hma, lăn êa, lăn djuh anôk buh pla jih mliêt kơ Yuăn yơh. Wăt sang Yuăn mă hruê anei. Tơdah Yuăn brei prăk anăn jăk ƀiă. Yuăn amâo brei prăk ôh lah, Yuăn nao mă mang mtam yơh, Yuăn ngă msĕ si sĭt anăn. Si kâo pia ngă msĕ si sĭt ƀuh ti krông knô. Si ngă ñu ngă. Ñu ngă ti krông knô leh. Ih mâo ƀiă đŏ mơh ñu leh. Ih ƀuh yơh, leh ti huyện Krông Năng mơh. Dah lăn ih ti ƀiă đŏ. Gơ̆ lač kâo ngă 70 thŭn hŏng anei leh dơ̆ng mơ̆ng đơi aduôn kâo, đơi amĭ, đơi ama kâo. Amâo ƀuh ih ôh ti anei. Ƀiădah ih lač lŏ êmuh kâo mâo ƀiă đŏ, kâo mâo ti sang dih ih ƀuh yơh. Khăt khăt hĕ jih anak phê gơ̆, anak kñŭl gơ̆, anak sôriêng gơ̆. Sun hĕ ao mă êdeh ô tô mă nao, công an mă mbĭt ih ƀuh yơh. Snăn yơh drei ƀuh ênguôt snăk ưn. Snăn yơh tơdah drei ngă snăn, amâo mâo tlâo phŭn ôh drei khăt. Hlŏng djiê tinăn yơh gơ̆ Yuăn ngă, ih ƀuh yơh. Ƀiădah bi Yuăn dih lĕ ngă kơ drei lĕ tui si čiăng ngă yơh. Ti ƀuôn Hô xã Ea Blang, leh ti ƀuh drei ƀuh ti anôk msĕ si ti ƀuôn Hô xã Ea Blang, leh ti ƀuôn Ngoan xã Ea Hô huyện Krông Năng. Ih ƀuh yơh. Iêu sang xã, sang xã amâo nao. Iêu ti huyện wa leh kbưi anăn, hlŏng mâo mđing mtam. Ih ƀuh yơh, tỉnh trung ương. Snăn tơdah tô hmô nư mkra sa đơt, si ngă kơ hưn mkra, tô hmô hŏ, tô mă. Leh anăn pô nư anăn tŭ ư mơh hĕ, chấp nhận mơh hĕ nư, mâo hră mơar mơh hĕ, mâo bằng chứng mơh hĕ. Tal dua, tal tlâo, mă yơh. Nư dŭm anei, dŭm anei, dŭm anei. Leh anăn wăt msĕ si ñu pia pháp lý, tòa án, leh phung kinh tế, leh phung dŏ phat kđi, sang phat kđi. Snăn kơ gơ̆ anei amâo mâo. Nao mă djă wăng gă djă kơ lŏk jah druôm jih kphê gơ̆ 3 sao wăt lŏ gơ̆ mă jih. nư ñu 50 triệu ñu lač ih mĭn lah. Snăn drei ƀuh ênguôt êbeh êbiêr. Snăn yơh, jih jang kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă, klei Yuăn klin ngă jhat ƀai. Hruê anei aduôn aê dôk iêp ksiêm dôk tui dlăng. Msĕ snăn. Snăn yơh, hmăng hmưi diih kâo. Msĕ si dŏ ñu pia dŏ bom hẹn giờ anăn. Ñu djăp mmông ñu mtuh yơh, snăn yơh drei dôk bi hmăng. Aduôn aê bi mtuh ñu, msĕ ñu lač. Si ngă Mi ñu không thân thiện với ai, ñu lač, ñu thâo leh. Không thân thiện với ai, djŏ leh. Tơdah kâo ngă ayŏng khua snăn mơh. Snăn drei bi hmăng hmưi aduôn aê phung phat kđi kpă. Ƀuh brei kơ klei Yuăn klin bi mdjiê drei grăp hruê, grăp hruê mă lăn ala djuê drei. Msĕ snăn. Snăn yơh, anăn drei ƀuh hruê anei, hlei pô anăn jing sa čô anak Đêga drei knhâo mbruă. Gŭ kơ klei kpă ênô jing Y Quynh Ƀuôn Dap. Dŏ anăn yơh, ñu dôk čiăng mă wĭt bi rai hĕ ñu čiăng. Ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Snăn ƀiădah ñu amâo dưi ôh hŏng aduôn aê. Ñu amâo dưi ôh. Hruê anei, jing tui si drei ƀuh dleh yơh ñu mă wĭt. Tui si kâo thâo hŏ. Kâo yơh ngă, drei ƀuh pô anei lĕ amâo mâo bi bang arăng êgar ôh ngă khua anei. Ñu pia msĕ si aduôn anei lĕ jing Paetongtarn Shinawatra. Khua mrâo anei, jing lĕ khua anei, jing dơ̆ng mơ̆ng čar Mi, čar Anh dih ñu dih. Đồng minh Anh ñu. Jing anak Thaksin Shinawatra. Ih ƀuh yơh. Ñu amâo mâo hlue phung cộng sản ôh. Snăn dŏ êlâo dih lĕ, tui si kâo thâo ñu tlĕ mă dŏ mnuih jưh đăp, Yuăn sa, Hmông sa, ti ala čar Thái Lan, Trương Duy Nhất, ñu tlĕ mă năm 2019. Leh anăn Thái Văn Đường 2023. Anăn jing Prayut Chan-o-cha. Ih ƀuh yơh, Prayut anei klŏ ana cộng sản tăm yơh. Snăn jing Thaksin nao sang thăm Anh, Anh mời nao ti čar Anh ñu ti tluôn lật đổ mtam yơh. Ƀiădah dưi mơ̆ ñu lật đổ, mâo lah, dơ̆ng mơ̆ng năm 2014 truh kơ thŭn jing 23, 24 anei arăng mlih yơh. Lŏ mâo jơ̆ng ngăn ñu mơ̆ ngă, ƀiădah arăng amâo čiăng ôh. Snăn hruê anei Thaksin yơh jing lŏ ngă khua, anak ñu pô. Ih ƀuh yơh, snăn yơh drei mâo klei knang. Si ngă pô anei ñu blŭ, ñu lač msĕ si snei tui si kâo thâo. Knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, hmei ƀuăn leh hŏng ñu, hmei srăng ba wĭt Y Quynh Ƀuôn Dap kơ ñu, ƀiădah ih đăm huĭ ôh, hmei mâo hdră mkăn. Hmei srăng bi mtlaih ñu. Msĕ snăn si ƀuh hruê anei 90 ngày. 90 ngày, adôk ƀiă, adôk 30 tháng 12 ih thâo yơh. Snăn tơdah ñu blŭ luar, čar ñu arăng lač leh, aduôn aê Mi lač leh. Srăng luč ênoh trên trường quốc tế, sa, dua, bao vây cấm vận. Bao vây cấm vận, arăng srăng sung blah ñu êlâo, leh truh Việt Nam. Ih dlăng arăng amâo thâo lăp ôh. Snăn yơh, ih dlăng djuê ana Đêga drei hơăi mang mang, hlei phung dlăng, anăn jing phung knuă gơ̆. Y Luân Ƀuôn Dap, Y Tuân Ƀuôn Dap, ƀiădah trên trường quốc tế ñu yuôm snăk sưn. Ih ƀuh yơh, snăn drei ƀuh, sa čô msĕ si Y Quynh, hing kơ yang ang kơ čư̆ tơ thư rơman ƀâo blŭ êpŭng. Mâo tlâo čô, 10 čô leh yơh, trung phần cao nguyên ñu klưh yơh, drei dưi mă wĭt yơh. Sa čô đuč, dria, dria, dria leh mơh, Yuăn ruă kŏ leh hruê anei, ih ƀuh yơh. Si kơ mâo ruă ôh lăn ih, čar ih, pưk ih, hma ih, bi mdjiê jih. Msĕ si bi mdjiê hruê anei hlei pô drei ƀuh, Y Luet Ƀuôn Dap gơ̆ anôk kiă êmô. Leh anăn amuôn jing Hao Nhi Niê gơ̆. Ih ƀuh yơh, ƀuôn gơ̆ lĕ jing ƀuôn Sah, xã Ia Bông, huyện Krông Ana, tỉnh Đắk Lắk. Y Luet Ƀuôn Dap gơ̆ lĕ, ƀuôn gơ̆ lĕ, ƀuôn Čuê. Ih ƀuh yơh, xã Măng Adrênh, huyện Krông Ana, tỉnh Đắk Lắk, sa huyện anăn ñu mdjiê. Ih ƀuh yơh. Snăn êlâo kơ anăn nao mă kan, nao mă čĭm mdjiê kơ ƀi êa mă ai, ñu dơ̆ng kơ điện ba pha si kơ ti, ƀơ năm hai dih, lu snăk hưn hriê tơ anei. Drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh, drei ƀuh êlâo hĭn kơ anăn ngày 25 tháng 9, mnah brei gơ̆ ti jơ̆ng. Lu phŭt jing, anăn jing Y Phôi Ban. Ñu nao mdah ƀô̆ ñu mă pă čô jing pôlis. Ih kâo kâo ih blŭ, blŭ kơ dôk khăt răk kơ êmô, ih ƀuh yơh. Y Phôi Ban anăn ama Y Quynh Ƀuôn Dap tơ mĭn mnah luh jơ̆ng. Djŏ amâo thâo ôh hmei thâo, kâo thâo. Kâo amâo thâo arăng, kâo thâo. Kâo mâo bằng chứng, kâo thâo. Jing amâo mâo čiăng blŭ ôh, kăn lač lei. Kyua ya ngă, dŏ anăn srăng nao ti Liên Hiệp Quốc. Leh Liên Hiệp Quốc ñu công bố drei dưi blŭ, msĕ snăn. Snăn yơh. Snăn hdră mnêč Yuăn klin dôk bi mdjiê drei, dôk ngă ƀai kơ drei, dôk bi răm bi rai. Ƀiădah hŏng drei dưi ñu, hŏng aduôn aê ñu amâo dưi ôh, ih kăp dlăng. Ñu amâo dưi ôh, ñu čiăng ƀơ̆ng bom Mi, ƀiădah ka truh mnĭt mmông ñu ôh. Ênuk ñu truh leh, mnĭt ñu đuč dôk, ih kăp dlăng. Aduôn aê ñu amâo thâo hlăp kăn thâo lañ lei. Sĭt leh đủ độ ñu mtuh yơh, drei ƀuh kơ tỉnh Kosovo năm 99, leh Đông Timor, snăn ih gơ̆ ih lŏ. Djiê wơi, djiê wơi ñu amâo lŏ thâo ôh. Ƀiădah amâo đủ độ ñu amâo nao ôh jing. Msĕ snăn. Snăn yơh, hruê anei drei hmăng hmưi, aduôn aê pô phat kđi kpă, bi mđuĕ Y-Quynh Bdap nao ti čar tal tlâo. Leh anăn, aduôn aê srăng phat kđi mă wĭt lăn čar drei. Lăn hrah knah mñê čar Đêga ala dap kngư čiăng wĭt kơ drei. Amâo djŏ lăn Yuăn ôh, lăn drei. Msĕ snăn. Snăn drei bi hmăng klei anăn msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mdưm dei kâo bi mni jăk lu kăp mđing hmư̆ sang mđung asăp blŭ Êđê Mdrak News dôk mơ̆ng ala čar Thái Lan dei lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr atap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan arăng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang.